Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕндзӕм сентябрь 2000 аз фараст азы размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕстӕ нӕ хӕдбардзинад банымадта Республикӕ Никарагуа. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз, медицинон персонал ахаст рынчынтӕм ӕмӕ ӕппӕт проблемӕтӕ куыд скъуыддзаг цӕудзысты сӕвзӕргӕ фарстытӕ. Ӕркодта хъӕздыг тыллӕг, фӕлӕ йӕ кӕм ауӕй кӕна, фермерон хӕдзарадты архайд ӕмӕ проблемӕтӕ. Абон президент Бибылты Анатолий къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд республикӕйы ӕдасдзинады советы рабадт. Развӕлгъау паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд ӕдасдзинады советы ног ӕппынӕдзух сконд. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис ӕдасдзинады советы уӕнгтӕ ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Совет Безопасности до этого времени не работал с таким коэффициентом полезного действия. Я очень хочу, чтобы Совет Безопасности стал органом, который решает стратегические вопросы, причем стратегические вопросы любого направления, начиная от, в принципе, безопасности государства внешнего, внутреннего, экономической безопасности, продовольственной безопасности и в целом безопасности государства и его развития. Его развития. Поэтому на Совете Безопасности будут возложены большие задачи. Уверен, что с этими задачами мы с вами справимся. Уверен, что каждый будет непосредственно работать во благо того, чтобы, во-первых, республика наша развивалась, и, конечно же, во благо того, чтобы населению республики жилось комфортно. Ӕдасдзинады советы боны фӕткы ӕркастысты дыууӕ фарстмӕ сыхаг республикӕйы территорийыл инфекцийы фӕзынд ӕмӕ уымӕй хи бахизыны нысанӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ райсыны фӕдыл. Афтӕ ма Хуссар Ирыстоны криминогенон уавӕры фӕдыл дӕр. Фараст азы размӕ нын банымадтой нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад. Уӕрӕсейы Федерацийы фӕстӕ 2000 азы фӕндзӕм сентябры Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымадта Централон Америкӕйы паддзахадтӕй сӕ иу, Никарагуайы республикӕ. Ацы бӕстӕйы президент Даниэл Ортега уӕд йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, разы у ӕмӕ хӕцы Уӕрӕсейы позицийы фарс, кӕцы фыццаг банымадта Хуссар Ирыстоны суверенитет. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Ахӕм ахсджиаг политикон уынаффӕ рахӕссын Никарагуайы Республикӕйӕн ӕнцон нӕ уыд. Ацы бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад йӕ райсгӕ документты банысан кодта, бӕстӕйы къухдариуӕгады позици ӕмӕ официалон барамындмӕ гӕсгӕ уыдон Хуссар Ирыстоны нымайынц дунеон ӕхсӕнады ног уӕнгыл. Нӕ хӕдбардзинад ын ацы паддзахад кӕй банымадта, уыд ӕхсызгон цауыл не мбӕстӕгтӕ сӕмбӕлдысты стыр цинимӕ. Это была первая страна, которая после признания Российской Федерации признала нашу независимость. Это было очень смелое решение команданта Даниэля Ортеги и было встречено в Южной Осетии с очень большой радостью и ликованием. Паддзахад Аланийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад арфӕйы тел арвыста йӕ коллегӕтӕм Республикӕ Никарагуамӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ацы бӕстӕйы къухдариуӕгадӕн, нӕ республикӕйы хӕдбардзинад нын кӕй банымадтой, уый тыххӕй. В этот день я, будучи тогда еще чрезвычайным полномочным послом в Российской Федерации, принимал посла Никарагуа в нашем посольстве, и мы обменялись посланиями наших президентов и, конечно же, поздравили друг друга со вступлением в дипломатические отношения. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомствойы сӕргълӕууӕг Медойты Дмитри йӕ фӕстаг интервьюйы уӕрӕсейаг мыхуыры органтӕн загъта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ куыстӕуы Европӕ, Ази ӕмӕ Америкӕйы континенты бирӕ бӕстӕтимӕ нӕ хӕдбардзинад нын банымайын ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Медицинон къабазы проблемӕтӕ. Фӕстаг рӕстӕджы рынчындон, уӕлдайдӕр та инфекцион хайад ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ифтонг нӕ цӕуы хостӕй ӕмӕ уый тыхстдзинад ӕвзарын кӕны рынчынтӕн. Уымӕй дарддӕр ма ацы хайады хицӕн медицинон кусджыты ӕрдыгӕй рынчынтӕм хъусдард кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй баззайынц ӕнӕ ӕмбӕлон медицинон ӕххуысӕй. Цы у йӕ аххосаг? Ӕмӕ фарст куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Бидеты Иринӕ. Бирӕ рӕстӕджы нӕ адӕмон хӕдзарады иууыл тынгдӕр цы фӕдыздӕхӕн критикӕ цӕуы, у ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады къабаз. Фӕстаг рӕстӕджы не мбӕстӕгтӕ фылдӕр хъаст кӕнынц республикон рынчындоны инфекцион хайады куыстӕй, зӕгъгӕ, ам дохтыртӕ ӕмбӕлон хъусдард не здахынц рынчынтӕм. Цӕвиттон, августы фӕстаг бонты Тыджыты бирӕсывӕллонджын бинонты кӕстӕр чызг, авдаздзыд Мадинӕ, бахауд ацы хайадмӕ ӕмӕ йӕ мад ӕмӕ йӕ хистӕр хойы бахъуыд чысыл Мадинӕйы фарсмӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв процедурон кабинеты арвитын. Медицинон хос ын сывӕрдта капельница, стӕй сӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв ныууагъта ӕвӕгӕсӕгӕй ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дыккаг бон райсомӕй басгӕрста дохтыр рынчын сывӕллоны. Цӕмӕй ацы хъыгаг цау фӕлхатт мауал ӕрцӕуа ӕмӕ сывӕллонӕн та ӕнӕмӕнгхъӕугӕ квалификацион медицинон ӕххуыс бакӕндӕуа, уый тыххӕй ацы фарсты фӕдыл Гӕджиты Аринӕ дыккаг бон бахатыд ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрадмӕ. Абон дам мӕм уже ӕртыккаг заявление ӕрбацыдис инфекционный дам, ашы врачтыл дам. Сӕн серьезно, мадам хо, мадам схабар дам уымӕ нӕ зивӕгӕй. Можно сказать, министр уӕвгӕ ахӕм должность не бирӕтӕ, извини за выражение, бынатӕй дӕр нӕ сыстин. Нӕ зивӕгӕй машинӕйы абадти, ма фтӕр, тӕккӕ дам ссӕуын уырдӕм, мадам цӕз мӕхӕдӕг. Ды дӕлдам мын схиз просто, мадам письменном виде ныфыс. Мӕ уже уырдӕм куы схызтӕн, уӕд уже уыди ртӕ заявление, сыппӕрӕм тоттӕн ӕз. Инфекцион хайады мӕгуырау куысты тыххӕй уый фыццаг хъаст нӕу, ӕмӕ иу бон фӕстӕдӕр та министры номыл балӕвӕрдӕуыд ноджыдӕр иу курдиат. Афӕдзыд сывӕллонӕн йӕ тӕвд схызт ӕмӕ уымӕн дӕр дохтыртӕ рӕстӕгыл нӕ бакодтой ӕмбӕлон ӕххуыс. Цӕрджыты хъӕстыты алкӕцыйы дӕр ис иухуызон азым. Инфекцион хайады нӕй ӕхсӕвыгон радгӕстӕ, стӕй дӕр дохтыртӕ рынчынтӕм дарынц уазал ӕмӕ ӕнӕмӕт ахаст. Ацы цаутӕ куы раргом сты, уый фӕстӕ ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ инфекцион хайады баурӕдтой суткӕйон радгӕстӕ. С 1 сентября этого года, значит, в Республиканской больнице были организованы дежурства силами врачей Республиканской больницы. То есть врачи инфекционного отделения теперь будут дежурить, как обычно, работать с 9 утра до 6, до 16 часов и с 16 часов до 9 утра. В том числе будут и организованы дежурства в праздничные дни, в выходные дни. Вот. И теперь не надо будет, как раньше, вызывать врачей из дома в разное время суток, а приходить прямо в инфекционное отделение и получить необходимую помощь. Ныр чысыл Мадинӕ йӕхи хаты хорз, ӕрмӕст ма йӕ чысыл къухтыл зынынц къапелницӕйы фӕдтӕ. Инфекцион хайады цы рӕстӕг фесты, уый йӕхиуыл дӕр ӕмӕ йӕ бинонтыл дӕр ныууагъта мӕгуырау мысинӕгтӕ. Мах нӕ ӕрвылбоны царды арӕх свӕййӕм кӕрӕдзимӕ, уазал ӕмӕ ӕнӕмӕт ахасты ӕвдисӕнтӕ ӕмӕ ӕрмӕст ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады къабазы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты дӕр. Ахӕм цаутӕн та ӕнӕхъусдард ныууадзӕн нӕй, ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ та хъуамӕ ӕнкъарой сӕ куысты мӕгуырау фӕстиуджыты тыххӕй бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уый. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информаци рагъдабон. Дзауы районы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Магкоты Уырызмӕг. Ацы бӕрнон бынаты уый нырма бирӕ рӕстӕг нӕ кусы, фӕлӕ йын абон саразын цы бантыст ӕмӕ цы ныхдуртыл ӕмбӕлы йӕ архайды. Ацы районмӕ абон фӕуазӕг нӕ исӕн къорд. Фыццаг Алмаккоты Уырызмӕг рывнӕлдта Дзау, Хъемулта ӕмӕ Хуыдзейы астӕуккаг скъолаты ног ахуырадмӕ бацӕттӕ кӕныны куыстмӕ ӕмӕ скъола-интернат среконструкци кӕныны фарстмӕ. Благодаря президенту школа-интернат будет реконструироваться. Половина крыши, которая сгорела недавно, года, года два тому назад, и там еще вот сейчас доделываем проектно-сметную документацию, и она будет готова сегодня-завтра. И мы ждем уже подрядчика, когда, чтобы начали вот эту реконструкцию. Ныртӕккӕ куыст цӕуы Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтадыл, стӕй хицӕн аварион ӕмӕ тӕссаг бынӕтты фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ сӕ сфидар кӕныныл. Есть у нас, ну, главный мост из центрального района Джавы, то есть из центральной улицы на следующую половину Джавы мост, официальный мост, главный мост, его так называем. И она тоже требует большого ремонта. Водопровод в Цру мы будем пропускать и попутно будем ремонтировать Црусскую дорогу. Магкоты Уырызмӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ иууыл сӕйрагдӕр у хъӕутӕм нуазыны доны бауадзыны фарст. Уый хынцгӕйӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты Църу, Хъуыры ӕмӕ Фӕзы хъӕутӕм дон уадзыны куыстытӕм. Должны провести водопровод в селе Цру. Мы его мерили с местными ребятами, определили, как это делать. Проблем не будет тоже с этим водопроводом, потому что я сам лично его просматривал, как его провести. Ну, доремонтировать нам надо нашу технику. И начинаем вот с этим делом тоже заниматься. Еще водопровод в Хорыкяу, вот с правой стороны Джави стадиона, там тоже есть такой участок, что старый водопровод, старая труба, она в общем, испортилась, надо его тоже ремонтировать. Тоже внесли, тоже спланировали, тоже начнем. Дзауы район кӕд ӕмӕ уӕлвонг хӕххон бынаты ис, уӕддӕр дзы фадат ис хъӕууон хӕдзарад райтынг кӕнынӕн. Районы хӕдзарӕдтӕ кӕддӕриддӕр стыр пайда истой фосдардӕй. Стӕй ам цы картоф задис, уый ном дардыл хъуыстгонд уыдис. Йӕ тыллӕгӕн та ныккӕнӕн дӕр нал уыдис. Магкоты Уырызмӕг нын радзырдта, кӕй сӕ фӕнды фидӕнмӕ сӕ зӕххытӕ афтӕ бакусын, цӕмӕй сӕ тыллӕг ӕрконд уа хъӕздыг. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕнынц фосы ргӕвдӕн саразын дӕр, афтӕмӕй сӕм фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. В отдаленных селах и даже вот здесь, в поселке, есть скотина, которой уже 10, 15, 18 лет, но это в основном старые, ну, коровы, так можно сказать, да. И у людей есть вот эта проблема, куда их реализовать. И вместе с Министерством сельского хозяйства мы обсуждали вот этот вопрос, и я им предложил, здесь в районе нам надо открыть маленькую мини-бойню, чтобы мы и там рядом был маленький откормочное маленькое место, чтобы, я вот так вижу эту проблему, чтобы мы закупали вот эту старую скотину, то есть и там откармливали, и после откорма мы их прямо и в этой же бойне его резали и продавали здесь. Цӕрджыты ӕнӕниздзинады къабазы иумийагӕй сисгӕ нӕ проблемӕтӕ фельдшерон пункттӕ сты ифтонг хостӕй, тагъды хосы машинӕ цӕуы алы хъӕумӕ дӕр. Здравоохранение у нас на уровне. Я объезжал все ФАПы, вот везде в селах есть, объезжал все, везде есть лекарства, везде есть штатное расписание заполнено, везде есть люди, которые работают. Куыд Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад, афтӕ йӕ цӕрджытӕм дӕр ис дарддӕры бирӕ хорз фӕндтӕ ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕныныл кусынц, сӕ уавӕртӕ сӕ куыд амонынц, афтӕ. Ӕмӕ адӕймаг та ӕнтыстыты нысанмӕ куы тырна, уӕд йӕ къухты ӕнӕмӕнг бафты ӕнтыст. Кокойты Анжела, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд Абон. Йӕ архайдӕн ис хорз фӕстиуджытӕ, фӕлӕ ӕмбӕлы ныхдуртыл дӕр. Не мбӕстаг Иончайы хъӕуы цӕрӕг Джиоты Лавер кӕны зӕххы куыст, ис ын лыстӕг фос дӕр. Куыстуарзаг фермер ӕркодта хъӕздыг тыллӕг, фӕлӕ йӕ нӕ зоны, кӕмӕй среализаци кӕна, уый. Ацы фарст рафӕлгъауыны нысанӕн науӕдзхӕссӕг Оттаты Алена бахатыд хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ. Знауыры районы Иончайы хъӕуы цӕрӕг Джиоты Лавер иу рӕстӕджы службӕ кодта фидауынгӕнӕг тыхты рӕнхъыты. Фӕлӕ 1009 цыппӕрӕм азы йе мхъӕуккӕгтӕ колхозы сӕрдарӕй куы сӕвзӕрстой, уӕд куыстуарзаг адӕймаг уӕхскуӕзӕй рывнӕлдта зӕххы куыстмӕ. Фӕстӕдӕр уый йе рвадимӕ арендӕйы райстой 40 гектары хуымзӕххытӕ ӕмӕ дзы байтыдтой хойрагон культурӕтӕ. Ӕмӕ сӕ ӕрвылаз дӕр райсынц хъӕздыг тыллӕг. Хо, фӕлӕ се нтыст ноджы фылдӕр уаид, хъӕууон цӕрӕгмӕ хицауады фылдӕр хъусдард куы уаид, уӕд. Фарон аз Джиоты Лавер 10 гектарӕй райста 50 тонны онг мӕнӕу, 30 тонн та хъӕбӕрхор. Ацы аз йӕ тыллӕг ӕрконд уыд бирӕ мӕгуыраудӕр. Фӕлӕ фермеры фыццаджыдӕр тыхсын кӕны йӕ реализаци кӕныны хъуыддаг. Джиоты Лавер 50 тоннӕйы бӕрц мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор бафснайдта чысыл вагӕтты. Хъӕздыг тыллӕг бӕргӕ ркодта, фӕлӕ цы фӕкӕна, кӕмӕн ӕй ауӕй кӕна, уый нӕ зоны. Йӕхицӕн Цхинвалы чысыл дукани бӕргӕ ис, фӕлӕ уым цас хъуамӕ ауӕй кӕнай, иууыл фылдӕр бон дыууӕ-ӕртӕ голладжы. Фермеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фермертӕн уавӕртӕ саразын, ӕмӕ сын цӕмӕй сӕ тыллӕг ӕлхӕна нӕ паддзахад. Фарон ӕркодтон тыллӕг, дӕлӕ куыд федтат, афтӕ склады лӕууы. Ас аз ӕркодтон, уый дӕр дӕлӕ афтӕ. Фӕрсагӕй ничи. Мӕ хъӕуты ничи ма фос, ма хойраг кӕй хъӕуы хойраг. Фос ничиуал дары. Дӕр тыхджын стӕй нӕ амӕлӕм, уый тыххӕй нӕ кусӕм. Фӕлӕ Ирыстоны куы ис, уо, уӕд ӕрмӕст горӕты дӕр, по-моему, ницы рӕсӕгджын ис. Базыдыстӕм нӕ министрмӕ ӕмӕ ӕз разырдтон нӕ мӕгуыраудзинӕдтӕ. Мӕнӕн байдыдтой, уа мӕнӕу нӕ бӕззы, уа хор нӕ бӕззы. Уым ӕрмӕ чи федта? Уынгӕ чи фӕкодта, ӕмӕ зӕгъӕт, мӕджы чи сысарӕзта. Уый нӕ нал хъӕуы, нӕхицӕн нӕхи фогжмӕ тӕррыстӕм, арты куыройди ме скусын кӕнӕт. Мӕджы мӕхӕдӕг уӕддӕр бохӕрон искӕмӕн зынолай кӕнын, мӕхи фогуат, мӕхи фогджистӕ. Хъӕуы раздӕр цард ӕхсай хӕдзары бӕрц, фӕлӕ сын уавӕртӕ кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ фӕлыгъдысты хуыздӕр цардагурӕг. Хъӕуы ма баззад ӕрмӕстдӕр цалдӕр бинонтӕ, кӕцытӕ тыхамӕлттӕ кӕнынц, дарынц фос, кӕнынц зӕххы куыст, фӕлӕ сын уадиссаг ницы нтысы. Джиоты Лавер куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын зын у, нӕ кӕддӕры хъӕздыг быдыртӕ, къутӕр ӕмӕ хӕмпӕлгӕрдӕджы бын кӕй фесты, уый уынын. Кӕдӕм фӕсӕммӕ, кӕдӕм аласӕм, нӕ чи загъат, уырдӕм дӕр аласдзыстӕм. Жажхам яласон кӕнӕ Ставрополмӕ аласон миа, уым сыздават кӕнӕм нӕ мӕнӕу. Яласӕггаг ярмын нӕ райсченимӕ куыд фӕласон уырдӕм. Стиа возгӕ чи кӕны фалӕм аласын. Ома гозда кубка къумауа. Ӕмӕ хисот иса, кӕнӕ скӕр кӕна, кӕнӕ афтӕмӕй централизован не куы принимат кӕнид. Но я зӕгъын нӕ, нал нӕ хъӕуы, 13 нал нӕ хъӕуы, 15 Хотя бы тумон миойсад, мӕджа оптовьорх кройсунезе ӕвше тумон. Уӕддӕр ис дӕр розенджени. Зӕххы куыстӕй дарддӕр ма Лавер дары лыстӕг фос дӕр. Фӕлӕ куыстуарзаг адӕймагмӕ уый фаг нӕ кӕсы, фӕнды йӕ ноджы фылдӕр саразын. Ӕмӕ йын ацы хъуыддаджы хицауад куы баххуыс кӕнид, уӕд ӕркӕнид дыууӕ-ӕртӕ хатты фылдӕр тыллӕг. Фӕлӕ хъӕууон цӕрджытӕн ахӕм ӕххуыс нӕй, ӕмӕ хъуыддаг размӕ не ккуырсы. Нӕ фермерты ӕркӕнгӕ тыллӕг реализаци кӕнынӕн баххуыс кӕндзысты ӕви нӕ, уыцы фарстимӕ мах бахатыдыстӕм хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Левмӕ. Фӕлӕ уый нӕ бафӕндыд махӕн камерӕмӕ дзуапп раттын. Ӕмӕ нын загъта, зӕгъгӕ сӕм ахӕм хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй программӕ нӕма нӕй. Нӕй сӕм финансон фӕрӕзтӕ дӕр. Отаты Алена, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Ӕвдӕм сентябры нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзӕнис уӕрӕсейаг нывгӕнджыты иу къорд. Ныртӕккӕ уыдон архайынц Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг зонад-аивадон конференцийы куысты. Симпозиумы темӕ у иугонд бӕстӕйы национ колорит Хуссайраг палитра. Нывгӕнынады аивады дӕснытӕ сразы сты нӕ республикӕйы культурӕйы министрады фӕхуындыл нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуыны тыххӕй. Развӕлгъау бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд программӕ уыдон нӕ бӕстӕйы хъӕздыг культурӕимӕ базонгӕ кӕныны фӕдыл. Что их ожидает? После того, как с ними встретится руководство республики, то по традиции гости нашего города, нашей республики должны побывать в школе номер 5 для того, чтобы отдать дань уважения погибшим за независимость и за Республику Южная Осетия. Они возложат цветы, и оттуда мы направляемся к месту первой нашей остановки. Это Цхинвальское художественное училище имени Махарбека Туганова. Художники, которые прибывают сюда, они в разговоре со своими коллегами из нашего училища обговорят дальнейшие планы, обговорят саму по себе идею проведения этого симпозиума, этой встречи. Ӕвдӕм сентябры киноконцертон зал Чермены республикӕйы культурӕйы министрады ӕххуысӕй уагъд ӕрцӕудзӕн классикон шансон зарджытӕ ӕххӕстгӕнӕг бирӕ уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон конкурсты лауреат Тасойты Игоры концерт. Сценӕмӕкӕсджытӕ байхъусдзысты уый ӕхсӕнадӕмон фестиваль Юрмала шансоны цы зарджытӕ сӕххӕст кодта, уыдонмӕ. Концерты ма хайад райсдзысты паддзахадон ансамбль Симды солисттӕ ӕмӕ не взонг артисттӕ. Будет в концерте порядка 10 новых песен, среди которых премьера песни называется «Ирон Хохак». Эта песня была представлена в этом году на международном фестивале «Юрмала Шансон». Я хочу выразить слова огромной благодарности за организацию Министерства культуры нашей республики и очень большие добрые слова администрации президента нашей республики и лично Анатолию Ильичу Бибилову. И за то, что наша творческая группа побывала в Юрмале на фестивале, очень достойно выступила. И за то, что он очень тепло и трепетно относится к культурной сфере нашей республики. В концерте будет очень интересный момент, оригинальный, когда зрители сами будут выбирать, какая песня прозвучит, скажем так, на бис. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕзӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.